Kua roa ngā whare tapere Māori e whakangahau ana i te marea, me te aha, tupu haere tonu ai, tūperepere haere tonu ai i ngā marama e toru tuatahi o te tau 2024 nei. Inā rā hoki, i roto i ēnei marama e toru nei, he maha ngā whakaari Māori kua puta hei mūrautanga mā te tini. I kōrero a Cruz Tangirā ki a Tainui Tū Ki Waho, arā, kia rongo ai tātou i ōna whakaaro ki te whanaketanga o ngā whare tapere Māori me ngā whakaari Māori i tēnei wā. Tukua tō karakia. Ka tere! He whetū tarakē e whakaara atu ana i te oranga me te mauri ki te atamira. Ko tētahi mauri. Ka mātaki koe i te i ngā āhuatanga whakaari mai Ngāi Māori, he mauri anō ahakoa te te reo Pākehā, ara ko ahakoa te reo Māori. I tēnei tau kua kite mātou i te pahūtanga o ngā whakaari Māori e tū ana ki te atamira me te noho ki ētahi o ngā whare tapere nui rawa atu, mai i te ASB Waterfront ki Te Pau. Engari ahako kei te tipu haere tonu ka whakakī tonu te Pākehā i ngā tūru. You are my friend. Kei te tae tonu mai ngā Pākehā nā te mea ka tae e rātou ki te kite te mana i rō tā tātou tikanga, i rō tā tātou kaupapa tērā mauri mātou e whakatūngia ki runga i te ātamira. Heoi, hāunga anō te angitūtanga, ehara i te mahi ngāwari ki te whakaharikoa i ngā tangata katoa, inā rā hoki te iwi Māori. Ko mātou anō, you know, e hehe ana mātou ki te whakatūngia tētahi kaupapa, engari ki wētahi o ngā Māori, kaua koutou mahi tēnā, ehara nāu tēnā. I tua atu i ērā whakaaro, kei te whakakaha tonu te Whare Tapere Māori, ngā whakaaturanga Māori hoki, nā te mea he āhuatanga kei reira mō te katoa. Ahakoa tō momo Māori, kei rō i ēnei, ēnā kaupapa katoa, ngā mea e whā, kei konā tētahi mea māu, kei, kei rō i ētahi o ēnā kaupapa tō ake reo. Ehara tēnei i te motunga mā atu ki waho, ko tōna hiahia mō ngā kaituhi Māori ki te whakaputa i ngā whakaari 30 i tēnei tau. Cruz Tāngira, Te Karere.